Kutsudona zengo ya pvaya mdzadze fulani, mndru tsodo djibali yandru. E wono ndo pvi ndo, nde mndru mma fulani, yarende, aiwa, ngudo, tsi mwono hareme nguo tsi yoni, namna pvaila wala tsi mndru tabiho. Mndru tsodo tabishe maadui, we huona we tabiha, sha mndru kado djipvize maadui, we huona we tseha, wamba, wakati na mbangu yetso tsi koti dzima, wo ngu souffre, we kalimba hindru, mndru kado nika mvuye maadui, eka ngoro ho trengweni, mndru fanya hata wandru, wahuone ndro, wahutukuze, watsihudharau, mwanadamu kado djisisa ntsini kado djidharau. Iyo nde namna owasudani wahamba uka, lemba hindru idjo hudjipviza, kapvatsu djo tunda ye mba yahaho. Sha eka ngoro ho, pvaya ezi djo udjipviza wanadamu, watsihuone ntsini, watsihudharau, hauka mwanadamu kado djisisa ntsini, hosoni mwe mabani hahe, hosoni mwe wanashe wahe, hosoni mwe wahuu wahe, mndru udjinike sheo shaho, udjinike valeur yaho. Watukufu wa Islamu, risanga redjao harumwa e Fatiha, tsimuzisani emna suala uwo, ngamdjo unisamihi, pvona sana vumbuwa emna suala uwo haka muhimu, ngapvo wadjo unambia ka bo fundi zo kweli nde namna iyo, mndru kado djonesa ntsini, wadjisisa ntsini hosoni mwe maadui. Owahwandzao na wahuone ndro, owahuyengao na wahuone ndro, wado kusuri hano tabia. Owahwandzao, we huona ndro we djipviwa. Owahuyengao, na watsodo huona ndro, na watsodo huona ndro, iyo mengoni mwe ze dua, owadzadze hatru wakodo ziomba, ili nindjiyo harimwa owasuya ridjoka unikiwa, owadzadze hatru wodo rombea dua, wodo hamba ukana, ye maadui watsife, na wakena mo, wado huona ndro. Ntsudjua, eka mparo ishe dua iyo, ngamdjo huntrina j'aime, mnitike na commentaire, eka nyido ishe ze dua ho wadzadze wao, wadzadze wodo rombela dua wodo bokana, e maadui watsife, sha na wakena mo, wado huona ndro bo mwana. E mana we ndrini, na watsodo huona we djibali ya ndro, we enshi ndro, we pvaya ndro, we la ndro, na watsodo huona na ndro, watsido huona mdhalilifu. E maadui na watsodo huona, uka ngo tukuho, ngo endo ndro, ngo pvayo ndro, ngo enshi ndro, pvao wado tabiha ze roho. E maadui watsife, sha na wakena mo, watsodo huona, pvaho we tukuha, we heya dju. Iyo dua nkuu, haukana mndru kado djisisa ntsini hosoni mwe maadui. Watukufu, ngaritowao e Fatiha, bismillahir rahmanir rahim. Kaina urenga wakati mwindji e Fatiha, uka ngasina conseil, idjo urenga dakika ntsashi. Ya Allahu, ngarihuombao uritukuze hunu duniani na akhera. Naripvoshele amina. Ya Allah, ili ridjo undjiya oharimwa owasuya wahatru sontsi pia ridjoka unikiwa wapvasa. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema hunu duniani na akhera. Mnyezi Mungu naritukuze hunu duniani na akhera. Yo nde Fatiha, nambe amin. Ya Allah, ritukuze hunu duniani na akhera. Ya Allah, riheze dju hunu duniani na akhera. Ya Allah, rinike utukufu duniani na akhera. Unike malaho yahatru utukufu. Unike owana hatru utukufu. Unike ze famiyi zahatru utukufu. Na haina mndru wa kheri nasi utsi pvanu, rimkusudia pvahe dua inu, umnike utukufu duniani na akhera. Urisitiri duniani na akhera. Urinike maesha mema duniani na akhera. Ya Allah, urinike mwiso mwema. Urinike na umri mwindji, udjele wakati ridjoka ulawa duniani, ripare le shahada, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, udjaliya ho makaburini hatru eka riwaswili, yakayo harumwa ze jardin za mbepvoni. Pvo bangweni kiyama urisitiri, udjaliye ze ndjema zahatru zishinde zembi. Udjaliye rindjiye mbepvoni pvwatsina hisabu wala adhab. Uridjaliye ripviro harumwa e siratu ika lamhil basari hama upveni. Uridjaliye riko harumwa wadjundjiyo harumwa e Jannatul Firdausil A'la. Urinike eza kheri duniani na akhera. Haina ulo na haja pvanu mnike e haja hahe. Haina ulo na haja ya maesha, ya mariziki, ya uhayati. Haina ulo na haja mnike haja hahe. Haina ulo na tabu, au ulo na mndru ulo harumwa tabu, mtoleze tabu izo. Ya ulo mwade umtoleze mbwade. Haina mndru pvanu umnike ze haja zahe. Ya ulo na hamu uzitowe. Ya ulo na susi uzitowe. Ya ulo harumwa dene umtoleze dene izo. Ya utsundra hazi umnike hazi. Wandzo mapapiye umnike. Wandzo mndrume umnike. Wandzo wana umnike. Ye wandzo msafara umnike, wandzo maesha umnike, wandzo, yani ulo na wandru wafungwa uwatowe mo prison, ulo harumwa tabu mtole, haina mndru ndasi urisamihe madhambi yahatru, urinike ze haja zahatru, haina mndru ulo na haja nyumba djau, sontsi pia, urinike ze haja zahatru ya Rabbal Alamin, uritoleze tabu, urisitiri, urinike maghfira na rahma, ya Allah, urisamihe madhambi yahatru rafanya hunu duniani na akhera, heze niya zinu ikao ndo razitia, na haina mndru ulo pvanu ye niya yahahe yaitia, umnike baraka, rairo wana, utsina wana, umnike, ulo na wandzo wana, wasatsina, umnike, haina mndru ngodjuo ze haja zahe, zeni eka utsizivumbua pvanu, nizo natsuzivumbua zilo morohoni zaho wandru wanu wontsi pia. Haina mndru ye roho yahahe, ne niya yahahe, ne utsi pvanu yavumbulwa yatamani we dua inu pvahe. Mtrume alayhi salatu wassalam yarambia ukana دعاء المؤمن لأخيه المؤمن على ظهر الغيب مستجاب. Dua ya mndru Isilamu yaombela mwananya Isilamu tsi yapvo wohijibu, yerikubalie ze dua izo, urikubalie, ukubalie no wandru wa kheri nasi rawatamania pvao ye dua inu, urisamihi, usamihi wadzadze hatru, no wababa hatru, no wana, ne ze fami, no wandru washe, wasamihi madhambi yahao, uri usamihi, uwaghufirilie madhambi, owafu wahatru makaburini walio, uwanike rahma na maghfira, uwatrie harumwa ze jardin za mbepvoni, على هذه النيات, heze niya zinu, فتقبل, urikubalie, قضاء الحوائج, urinike ze haja zahatru, تيسير الأمور, urifacilite haina zilo ndziro zike nyangu, ya ndjia husuda uzitowe, ya ndjia masahiru yatowe, ya ndjia mazetwani yatowe, ya ndjia lagini uyatowe, ya remo matso mayi utowe zilagini ne ze husuda ne matso mayi, urinike za kheri, urifungulie za kheri, ulo na mariziki mapvititi uyendjeze yake mendji ya baraka, ulo na mendji uyatriye baraka, urinike za kheri, هذه النيات تقبل, urikubalie ze dua zinu, تيسير الأمور وتفريج الكربات، إن الله بالإجابات جدير. قضاء الحوائج والشفاء لكل مريض، urinike unono haina ulo na maradhi, ulo na maladhi, tsoka uyontsi uwade, haina qualité ya uwade yalo nuwo, reka mhuu, reka mtiti, reka ubwanda, reka ubenuha, umnike unono, urinike za kheri na baraka. فتقبل هذا الدعاء. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا أمانا من كل مخيف، صل وسلم على نبينا محمد. اللهم ألف بين قلوبنا، وسهل لنا أمورنا، وافتح لنا أبواب الخير، وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه، يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا واستر عيوبنا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة وارزقنا عمرا طويلا مديدا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم ارزقنا الحج والعمرة وبارك لنا مع أولادنا وبناتنا زوجاتنا أهلنا إنك بالإجابات جدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ألف بين قلوبنا واغفر لنا ولجميع موتانا وموتى المسلمين، واغفر لنا ولوالدينا، آبائنا، أمهاتنا، أزواجنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Watukufu, baada ya uhimidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na utsaha ze rahma za Mwenyezi Mungu zendelee eka iri wahe ziumbe Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nganimwambiyo ninyi nyontsi pia, إني أحبكم في الله, je vous aime grâce à Allah. Baada risa rihimidi ya Mungu, ritsaha ze rahma zendelee Mtrume, ritowe Fatiha, haina mndru hajibu ze salamu, hambiyo wananya no wadzadze hahe no wababa hahe ukana ngarandzanao ha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ngarindjiyao oharimwa owaswiya ikao ngarinikiwao ni mndru mra Mungu, O wasiya unu, eka ngwandzo uyenshi tranquille oharimwa e duniya inu, renga o wasiya unu, randzi mwando hata mwiso utiye ho itswani. Tiya ho fikirani bo mwanama, mhuu, mtiti, mdzadze, mbaba, renga ye conseil inu, uitiye harimwa shitswa shaho, utsoenshi tranquille harimwa e duniya inu, uhundre za kheri na baraka. Ahadu Salihina, za bari hindri ni fundi watsunguwa o wasiya unu, urinikewo usiku wa leo, hauka e Ramadhwani ihisa, wanadamu wendji, wasa waredjei oharimwa zembi, waredjei oharimwa kufuru, waredjei wadiwaza ukana e mauti ketsulaha, wadiwaza ukana pvanu Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguriwono. Yo nde mana ratsunguwa o wasiya unu wahe mdra Mungu woyi, ya urantsi raha ye djafa, ili rirenge o wasiya unu, urendjezize she imani. Urendjezize ye imani rilo nayo, ili ritsikubali shetwani hadja harangamiza, haukana e Ramadhwani isa ihisa, wendji watowa ze nguo walatsa, ngwenda uhawazi. Waka uswali waziya kwatsu uswali, waka ufunga waziya kwatsu ufunga suna, waka usoma Kur'ani waziya, washashi ndo washindao wawana na shetwani, sha o wendji wasa wadungu ye ritmu ya shetwani, hasa hawangamiza, hawaredjeza à zéro, ila imani wakanayo harimwa mwezi wa Ramadhwani isa iroha. Yo nde mana pvoko ritsungu usiku wa leo, ili riredjei, ridje rishiye o wasiya, ne conseil yahe mdra Mungu woyi engurambiyo dje. Ahadu Salihina wa huwa fi sakaratil maut. Ngapvo mdra Mungu, croyant, yakana imani, yakaura Mnyezi Mungu. Ye mauti yimdjiliya, malakul mauti hasa nge karibu ngudjo yarenge e roho yahahe. Ye mdra Mungu woyi, mtru akoriya Mungu, wali wa Mwenyezi Mungu, haundjila ye famille no wandzani nguwaniko conseil. Ye conseil yinu yahahe, yahaho, yahatru sontsi piya. Ngudjivumbuo, sha nguhuvumbuo pvaho bo mwanama. Asidjivumbuwa me ngurivumbuo pvatru sontsi piya. We mauti yasa yahadja yendo yahafe, haundjila ye famille piya nguwaniko conseil. Raha malakul mauti yedjadja. Na sontsi piya ngaridjuwao ukana malakul mauti nguriwono, haini mndru ndasi ngudjo iho yalalao. Ngudjuo wakati ridjuwao. Malakul mauti nguridjuo raha na mdzadze mndru. Subhanallah. Malakul mauti asiridjuwa plus que ta mère, plus que ton père, plus que ton mari. Malakul mauti nguridjuo ndo. Eka hambilwa arenge roho yeka ndo uzisa, enda hu. Hauka ye ngudjo iho rilalao. Ngudjuo wakati ridjuhao. Haina usiku, ye hangaliya ze nyumba zahatru 70 fois. كل يوم ملك الموت ينظر إلى كل بيت 70 مرة. Haina usiku, malakul mauti ye hangaliya haina maison 70 fois. Yangaliye ka kapvatsi mndru yiho e mauti ilo karibu. Wasubuhi hangaliya, 8 heures hangaliya, waza 70 fois par jour. Apvo asa ngalo hanyu. Yangaliye, kapvatsi mndru yiho e mauti ilo karibu rahao. Harudi hangaliya deuxième fois, rahao. Par jour, 70 fois ngwangalo dahoni hanyu. ويصادف الإنسان, ye uremana na mwanadamu haina usiku cinq fois. Malakul mauti, ye hwangaliya mwanadamu haina usiku cinq fois. Ho dahoni 70 fois. Hauka nganyi wendji. Wewe, ye uhwangaliya cinq fois par jour. Wotasi we djuha malakul mauti ye uhwangaliya. Sabu ngami pvanu shele eka ya dhuhuri kena kahudja, ndje nrenge roho waho. Ya dhuhuri idja hahwangaliya. Sabu ya dhuhuri idja shele eka pvanu lansuri kena kahudja, ngami pvanu mtso ulinda wakati ndjoko nikwe amri nrenge. Ye lansuri idja, harudi hwangaliya hwambiya. Sabu ye lansuri idja, ntsudjuwe ke maharibi ngedjo hudja, raha nedja nikwe amri nrenge roho waho. Ye maharibi yadja, harudi hwangaliya hahurongoza. Ye maharibi yadja ntsudjuwa, eka ngamdjo kambilwa nrenge roho waho raha ela ensha yedjadja. Ela ensha idja, harudi hwangaliya. Sabu ntsudjuwe ka ngamdjo kambilwa nrenge roho waho pvo masihu ya leo, raha le tasi ledjadja. Par jour, cinq fois. Lazima malakul mauti aurongoze nkado ntsanu. Yangaliye ho dahoni hanyu nkado mengo mfukare. Haizo sontsi piya, mwanadamu, mndru ngudjiniko projet, ngudjiniko twamaya, mwahani, après 2 ans, après 3 ans, o mwezi udjao, na pvanu malakul mauti ngutsorangaliya nkado ntsanu. Harudi ngalo dahoni riliyo nkado ntsanu. Nasi redjinika projet, nasi redjinika twamaya, uka pvanu ngamdjo ka ufanyao, ngamdjo wahi nifanye mashuhuli, ngamdjo ka uloze mwana, mndru hadjinika twamaya yindji. Maskini, na pvala mndru katsudjuwa izo yambilwao hena usiku, katsudjuwa izo yawonao. Haizo malakul maut, sontsi piya ngaridjuwao. Basi, raha yedjadja, yarenga ye roho yahe mndra Mungu woyi, ye mndra Mungu woyi, akoriya Mungu, aundjila ye fami ili yarinike waswiya, yarinike naswaha, yareleze ze habari zontsi piya. Nasi ngaridjuwa uka mwanadamu eke roho ngelawao, ze douleur mndru yakouziona, zo uka ndziro, raha na mndru yarenga mbuzi, yatsindza, yatowa wo ye ngozi, na pvale mbuzi kaidjatsindzwa. Yazamba tsi ndamisha Mtrume Musa. Mtrume Musa, mwandzani wa Mnyezi Mungu, udungo ishiya uka Kalimullah, nde mrongozi wa Mungu, yadorongowa ye na Mungu. Ye Mtrume Musa hamba dja adwambwa Kalimullah, hadorongowa ye na Mungu. Mtrume Musa yanikwa miujuza yende yakaugabili Firauni. Iroho yahahe pvo yarengwa, hauzisiwa. Ya Nabiyallahi Musa. Iroho yahaho irengwa dje? Hamba alhamdulillah, ze ndrongoo zika fasili mbapvi. Ye zika fasili dje? Hamba tsika hama mbuzi, mbuzi, shat, kabri, yarengwa zo nonde, meso, wandru wadingo tsuna ye ngozi, na we mbuzi kaidjatsindzwa ngiyo na mo. Imagine douleur ye mbuzi yodjoka wona. Yaani mwanadamu, kadjafa, sha ngutsunwa ye ngozi na mo. Ze douleur mndru yazionao. Hama mndru yatsodja wandru wadja wazingara mndru, warenga zo nonde, watsingo tsuna mndru ye ngozi. Wasikata tu ngozi tu. Alangalie namna mndru yadjoka ushemeza eka mkozo, ngutsotsunwa na mo. Kadjafa, sha ndru ngwatsunao na mo. Hama mbuzi, wandru watsuitsindze mbuzi ngiyo na mo, ridja rirenge zo nonde ngaritsungo tsuna, ishiye namna mbuzi iyo yadjoshemeza, basi Mtrume Musa hamba iyo nde namna nawone roho hangu, inamna yakauroha, ntsoka hama mbuzi, yakautsunwa ye ngozi, na pvo raka idjatsindzwa. Izo nde ze douleur naziona. Subhanallah alazim. Uwo Mtrume Musa, ikao hado hadisi ye na Mnyezi Mungu. Mtrume Ibrahima, alayhi salam, wakati roho yahe yarengwa, hauzisiwa ni Mnyezi Mungu, ya Ibrahim, wende mwandzani wa Mnyezi Mungu. أنت خليل الرحمن. Wende mwandzani wa Mungu, Mtrume Ibrahima, e roho yaho ilawa dje? C'est bon, e roho yaho ifacilité. Mtrume Ibrahima hamba ukana, يا رب، كأنني طير. كأنني طير. Hamba tsika hama nyunyi wazo. Yatrilwa harimwa mafura ya mndro, matra ya moro. Yakaupvisiwa ihohwa na mo. لا إله إلا الله. Bufu. Mtrume Ibrahim hamba dje? Hamba كأنني طير أدخل في الزيت ويغلي، ويغلي. Hamba tsika hama nyunyi wazo. Yatsutsindzwa ngiyo na mo, yirengwa itrilwa harimwa mafura ya mndro, ye nyunyi ila nge tapalao harimwa mafura yala ishemeza, hamba yo nde namna roho yangu yakauroha mi Mtrume Ibrahima, ntsoka hama mba hindru ilo na mo, yakauhohwa na mo, yakaupvisiwa na mo, izo nde ze douleur nakauziona. Uwo Mtrume Ibrahim, mwandzani wa Mnyezi Mungu. Ntsihunike wasa tsena ele o wakati utsidjo henda, ridjo weleza o wasiya wunu, ili mwanadamu yeshelee, uyenshi tranquille hunu duniani, udjoka pvanu ngapvo mwiso, pvanu ngaridjoka ulawa hunu duniani. Mndru yeshelee, roho mbi urendzi, mndru yakene roho ndjema, mndru yafanye ndjema, yatume, mndru yatsotuma mbi ndruvu ba ngapvo mwiso. Basi ntsuhunika mifano mindji, ntsuhunika mfano mdzima, mfano mdzima basi. Swahaba wa Mtrume adwambwa Amr ibn al-As. Wo swahaba wa Mtrume, Amr ibn al-As. Ye swahaba wo harende. Ye swahaba wo pvo yakahufa, ye roho ngelawao. Ye mwana hadja mwimiliya, Abdullah ibn Amr. Hamwambiya, ya abata, bo mba, pvala hudoruzisa ukana riwone mndru ufo, ike roho ngelawao, udje uyo yahweleze ze douleur mndru yakouziona. Ye mndru kadje ze douleur, halafu we wapvaha, wende ufo. Yengawe harimwa le kongo, sakaratul mauti, ekutsurambiya mba ndrongo, engawe dje we roho ilawao, engo djisante dje ze douleur, eke roho ngelawao. Wola swahaba hambiye mwanahe uka, كأن السماوات والأرض مطبقة وأنا في وسطهما وأتنفس في ثقب إبرة. Wola swahaba hamba bo mwana ha, e roho yangu e namna irohao, ze douleur e namna nizionao, ze tabu e namna nizionao, hamba ngami hama hindrini, hamba ngami hama ze mbingu ne zipvandre za ntsi, le ciel et le terre, zitsanganyiwa pvwadzima djao, zinisasanya pvo hari, ze mfiya zahangu ngazirohao harimwa dzodzo la sindano. Ntsushinda hata ura mfiya. Ngami hama ze mbingu ne ze arudhwi zinisasanya, ye mbuwa ibadhiwa, ze mfiya zahangu ngazandzo zipvire harimwa mwana dzodzo wa sindano. Iyo nde namna ndjisante we namna niliyo. Wao maswahaba, wao mitrume, wao wandru mara Mungu, waishiyo namna ze roho zahawo namna zakauroha.